Aluukkut. Aallakaatitassiaq tassa aallartippoq. Massakkut højskole silataaniippunga. Tassa pissuteqavissumik aallakaatitassaagaluaq allanngortinnikuuarput. Kisianni tassa qujanartumik Sulisartut Højskoliani ilinniartut alakkaamalaassuugut sulerisarnersut. Tassa silarlorujussuarnikuuvoq immaqa nunarput tamakkingajaassavissorlugu. Silarlunneratalu aamma aallakaatitassiornerput eqqorpaa ajoraluartumik, taamaattumik aallakaatitassiaagaluartoq allaat taarserlugu massakkut maani Sulisartut Højskoliani ilinniartut alakkaamalaassuagut, ilinniartitsisuilu immaqa apersulaarsinnaajumaassallutigit neriuppunga. Taakkua pikani sungiusartut alakkalaariartigit qanormitaavaakku ittartut. Isiginnaarluarisi. Yes. Hej. Hej. Tikilluarit. Qujanaq. Qalipaat tiguara. Yes. Qamani qalipaasuuteqarpunga aamma, suna suliaasarnera tigulaaraffigisinnaavara immaqa naakullattunnguaq piumaguit. Manna susarfiua? Tassa manna qalipaasarfiuvoq, atuartoq qalipaasarpoq. Assigiinngitsunik ilinniartarput imminnut qalipallutik, taava qalipaariaatsit assigiinngitsut ilinniartarlugit. Uku immaqa tigulaaraffigisinnaavatit Nivikkannguarlu Johanilu Ukalu maaniipput. Aana assersuut Nivikkannguaq. Hej, qalipaasut. Qanoq ateqarpit? Nivikkannguaq. Sulerivit illit? Qalipagara piareeqqanni, kisianni suli tunuliaquttartussaavara. Aa. Qanoq ippa taamatut suliaqarluni maani? Qalipaasaarpit siusinnerusukkut? Naa, aassaat misiliivunga. Siullerpaamik aassaat qalipaat. Qalipaasalernissannut qaniluallit imaluunniit? Ja. Kusanarluinnarpoq. Torrak. Sulilluarna, naammassilluarna? Qujan. Aamma inga aappaa. Illimmi aamma taamatut suliaqarpusi naa? Ja. Qanoq ateqarpit? Johanne. Aa, okay. Qanga aallartippiuk? Una ippassaq aallartippoq. Aa, sukkasimagaaravit. Qanoq suliariviuk? Aamma taamatut? Ja, taamatut aamma suliaravara. Assorujuk kusanarput. Ja. Aamma tullia aana. Illit qanoq ateqarpit? Maligiaq Uka. Maligiaq Uka. Okay. Aamma illit taamatut suliaqarputit aana. Qanoq taamatut suliaqarluni? Maani. Nuannerpoq. Okay. Ajunngilaq, sulilluarneraatsi. Ja, tassa qalipaasut alakkalaarakkit allamut ingerlaqqissuunga. Kusanarluinnarpoq. Tassa uagut Angerlalu kulturimut tunngasunik ilinniartitsisarpugut, kulturimiittarpugut, massakkut nipilersorneq, eqqumiitsuliorneq, titartaaneq, qalipaanerlu immikkoortilaalernikuuagut. Kisianni soorlu aaqqissuigaangatta atuartitsinerput siunertartittarparput saqqummiinissaanut. Massakkut immaqa qaqugu saqqummiussappat? 24-ani. Marsip 24-ani. Qalipakkatik musikvideoliaasinnaapput, kisianni tusarnaartitsineq, saqqummersinnaaneq atatillugu suliaqartarput ataatsimoorlutik. Tassaniittarput anguniagassat aallaqqaataaninngaanniit, soorlu takuatit imaat qalipakkanut tunngasut. Qalipakkat qanoq anillatsissinnaaneri, taavalu katersoraanni alligaangata saqqummersitsisinnaalerneq taanna ilinniartarpaat. Soorlu tassani soqutigisaqartut. Piffissaq qanoq sivisutigisoq atorneqartarpa? Tassa Skemamut malillugu maani aamma taakkuinnaat ingerlanneqarneq ajorami aamma allanik sammisaqartarami. Taakku malillugit ima ingerlasarpugut. Kisianni siullermik qalipaatit aamma teknikkillu ilinniaqqaagassaasaramik. Taavalu aamma titartaani tikittussaavarput. Taamaattumik tikitallattaarineq tassaniinnerusarpoq. Taava kisianni siunertaasarluni uanga taamatut sulisinnaavunga soorlu uanga kiinara imatut isikkunissinnaavoq kusanartumik saqqummiullugulu. Tassa imminut nittarsaannissaq siunertaanngikkaluarluni kisianni saqqummersinnaaneq tassani siunertaagami taamaattumik portrætti atortarporsi, imaat kiinatik nammineq suliaralugu saqqummersillugillu tassani. Angerla ilissi nipilersorneq aallu. Qanoq ilissi ukiut kaajallakkiartornerni pisarpit? Tassa nalinginnaasumik soorlu Nikku oqarnaatut, skema malillugit, ilinniartuutigut suliaqartittarpagut anguniagaqartillugillu. Uanga soorlu nipilersortarfik eqqaassagaanni marlunnik aamma mapinnikuuvoq, nipilersorneq taavalu erinarsorneq. Uani nipilersornermi uku pinerusarpagut taallioriaatit assigiinngitsut, sakkussat assigiinngitsut tassani pineqartarput. Taalliussagaanni suut sakkussat unittuunnginnissamut tunnganerutillugu suut atorneqarsinnaanersut aamma erinnioriutsit taavalu ullumikkut suut tusaarusunneqarneruppat imaluunniit kikkunnut, målgruppini kikkunnut taalliulerpugut erinniulerpugut soorlu tamakku eqqumaffigisassat assigiinngitsut sammitittarpagut. Aamma erinarsornermi mikrofoni saaniinnerit, nipinik, nipituallaanngitsunik, nipikippallaanngitsunillu immiussivimmi nuussisinnaaneq, nipigissaanerit, immiussinerit, taavalu musikvideoliornerit aamma taalliornerillu. Taalliornerillu, ja. Massakkut tassa ullumikkut ippassaq musikvideoliassartik, qanoruna, suliarivaat. Taava aqagu musikvideo filmiliaralugu aallartissuaat. Soorlu taamatut suliaqartittarpagut naqqaninngaanniit taalliornermi, erinniornermi, immiussinermi, taava musikvideoliornermi. Taakkua aamma 24-ni saqqummersinneqartuussapput. Erinarsorneq eqqarsaatigalugu, uku erinarsortartut erinnat assigiinngitsut, nipit sisamat, soorlu qataannerit, qataannerit tulliit qatituut, tulliit qatituullu taakku pinerusarpaat. Taavalu erinarsugassat tussiutillu tassani aamma sammineqartarput assigiinngissutaat, taavalu aamma ullumikkut inuusuttunut suna naleqqunneruvoq, sooruna tussiaqattaartartoqartariaqartoq, sooruna erinarsortartoqartariaqartoq. Aamma nipinik kissasseriaatsinillu assigiinngitsunik annissuisinnaanermut sungiusartarput. Taava massakkut aamma taakku iluatsillugu immiussuimmi immiussuunneqarput. Ullumi takutsiarpagut aamma taakku gruppiullutik taakkuullutik immiussaat. Taanna aamma tassa taamatut assigiinngitsunik suliaqartinniartarpagut, uku aamma inuusuttuutigut arlallit mikrofon saavaniinnissarluunniit imatut sungiusimavallaartorsuuneq ajorami, imaluunniit nipi avataaninngaanniit ilaatigut nipeq tusaasimanngisaannarlugu, taamaakkamik aamma tamakku sungiusagassaasarput. Kisianni tassa aamma pingaartitatta ilagisarpaat, soorlu suliaqarsinnaaneq, naammassisaqarsinnaaneq, taava saqqummiussassanik suliaqarneq. Taakku aamma ataasiakkaani gruppini suleriutit assigiinngitsut sungiusarneqartarput, taakkulu assigiinngissutaat aamma oqallisigalutik. Bandseqalernikuusussiuk una? Suu. Aa. Qanoq ateqarpa? Sineriak. Sineriak, aa. Sooruna Sineriak? Asuki, uku. Sineriamminngaanneeratta tamatta. Sineriamminngaanneersut, aana. Simon. Massakkut suna misigaalerpisiuk? Suna erinarsulerpisiuk? Uummatinni diamantiutigaakka. Tomba. Tomba. Ja. Taakku trommit maannaanngilaartukassaapput piumasaqaateqarlutik tassorujuk. Taktiginnissaq, misilittagaqarluarnissaq. Qanoq ippa? Nuanneq, aamma paarlakaajartorpunga. Bassartoq, guitarertoq, arlaat trommertoq. Aa, tassa imaappoq paarlakaajaasinnaasarpusi. Normu qassit atortarassi imaluunniit qanoq? Maannakkuugalli immaqa qulit sinnerpaat sungiusartakkagut. Kisianni appitassagut maanna sungiusarnerupput. GU-mi appitassagut. Pilersaaruteqarassi? Ja, tassa rock house anguniagaqartarput. Immaqa aasalerput. Nå, okay, soorlu immorniartarfimmi imaluunniit allanut tusarnaartitsinissamut. Aa. Aa, tassa immorniartarfimmi anguniagaqartarput. Ja, ja. Illit suminngaanneerpit? Paamiut. Paamiuninngaanneerputit. Paamiuni nipilersortaqareeravit? Suu, ilaa. Immaqa normu allamik iliorpilaarpoq. Aamma 10. klassimi nipilersullattaarlunga. Qanormi massakkut maaniinnerit allallu nipilersoqateqarnerat ilinnut qanoq ippa? Nuann'. Inuusuttut nutaat. Inuit nutaat. Joo. Sanianiit nipilersortariaqartumik sanileqarputit nipilersoqateqartarlutit. Ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaarutilerujussuuvoq. Taassuma ilitsersuuttaramitigu. Inississortaramitigu. Taava taallartaa ilinniarluni. Tassa imaappoq misilittagaqartumik sanileqarneq pingaartorujussuuvoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq. Qanoq ilinniartoqatit maani soorlu nipilersornermi ilinniartuugaluarlutit kisianni ilinniartissinnaallugit ilinnut suut ilinniartitsissutigissallugit pingaarnerpaasarpat? Sungiusarneq. Sungiusarneq. Aa. Oqaatsimma uteqqilaakannerlu. Illit pattan soorlu aatsaat misilinngikkaanni. Suu, mikillungalu tassa ataatama eqqaaniittarnikuugama pattattoq. Yes. Ukiut qassissaat pattattarpit? Immaqa 10 ukioqarlunga pattagiga ilinniarlugu aallartippara massakkut ukiut 13. Tassa allanik nipilersoqateqartarnikuuvutit taava? Ja, ima imerniartarfinni appisimaartarnikuuvoq. Soorlu ukiut tallimanngorpassuarput kisianni uanga unikkallernikuugama. Atuarnera Pistal. Taava atit kingulliullugu aperlalaaruk. Apulus Poulsenimik ateqarpoq. Apulus Poulsen. Taava aajuku kikkumma marluliarpit ilissi ila. Taava atisit taaqqaapallalaarsigit. Christian. Erik Christiansen aappaa. Hansi. Hansi Christiansen. Taava tassanngaanneertuusaarpunga. Uani ingerlavugut taakku ingerlaqqikkuma. Ilissi soorluuna marluliaakannersi imaluunniit assigiinnarpisi? Marluliaa. Suminngaanneerpisi? Appilittoq. Aa, okay. Avannaaninngaanniit, aa. Aa. Ilissi nipilersorneq soqutigisarivisi imaluunniit qanoq? Guitareriartarpunga. Taava aatsaat immaqa taama nipilersoqattaartigivugut. Qanoq ippa taamani soorlu allamiunik nipilersoqattaartoq? Pitsaanermut ilamut nuanneq. Tassa piumassuseqalernarpoq. Illit qanoq ippa? Nuanneq. Sooruna illit taanna soqutigineruiuk? Naa. Ajornannginneq. Aa. Nalunarpajunnermut. Aa. Tassa tamaasa nipilersoqarsinnaagaluarpatit? Aa. Yes. Aa. Ingerlaqqikkutta illit suminngaanneerpit? Kulusuk. Aa, qanoq ateqarpit? Inos. Christopher Rudberg. Aa, Inos. Illit aamma guitarertuuvutit. Joo. Qanoq ippa taamatut soorlu allamiunik nipilersoqateqarluni? Nuann. Aatsaammi isilippiuk? Suu. Siunissami arlaannik soorlu takorluugaqarnerulersitsiva taamatut suliaqarneqqinnissaq imaluunniit nipilersortalivinnissaq? Naa, taamaaginnarpunga. Yes. Erinarsortuan. Qanormaa ateqarpit? Salik Olsen. Salik, illit soorlu misilittagaqarpasipasittorujussuuvutit. Naa. Taamaappa, imaluunniit taamaat? Naa. Aatsaat iluamik misilittarlualerpoq. Suminngaanneerpit? Qeqertarsuaq. Aa. Qanoq taamatut ippa allanik nipilersoqateqarluni? Asu, kisianni taaliuvoq. Aa. Taaliuvoq. Aatsaat misilittalerakku. Ilikkariartorunarpara. Aa, suu. Soorlu siunissami annerusumik nipilersortalernissaq annertusarpa? Naatsorsuutigalugu, qanuunerput takorluuisarparput aatsaat ingerlaannassasoq kisianni avinngarusimasorujummiikkatta tamatta ajornalaarniarisi. Qanoq ippa højskolimi taava nipilersornermi periarfissaqarluni erinarsornermi? Nuanneq. Arlaannik siunissami pilersaaruteqarpit? Imaluunniit takusalerumaarpatsigit? Immaqa. Yes. Yes. Tuloqqisa? Curling. Curling. Kukkuku. Qamani.